Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTube semuanya. Di video sebelumnya saya mengunggah bagaimana tutorial cara memasang pulut yang baik dan benar. Nah, di video kali ini saya mau memulut burung perenjak atau burung kecil-kecil lainnya. Nah, ini di lokasinya di rawa-rawa di area tambak. Nah, itu pesisir tambak Keramat yang ada di salah satu di kota Pasuruan. Jangan lupa dukungannya sahabat YouTubers di channel kami, channel Tufaca. Semoga bermanfaat untuk YouTubers semuanya. Jangan lupa dukung channel kami dengan cara tekan subscribe dan tekan tombol lonceng. Jangan lupa like-nya agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Semoga bermanfaat buat kalian. Selamat pagi dan selamat menyaksikan. Mantap. Salam satu hobi. Ya, selamat siang sahabat YouTubers semua. Alhamdulillah, ini perjalanan saya pulang. Dari tadi menangkap burung piglek atau perenjak ya, atau burung lainnya. Ini alhamdulillah dapat banyak. Ini burung rematuk ini dapat 1, 2, 3, 4, 5, dapat 5 ekor. Ini kalau orang sini bilang ini burung rematuk atau perenjak atau sulingan laut yang sejenis piglek lah. Ini perenjak dayo, ini perenjak dayo, alhamdulillah dapat 2 pasang. Ya, maaf sahabat itu semuanya, tadi tidak bisa menayangkan waktu pengambilan burung dari pulut dikarenakan kameranya cuma satu, tadi ketinggalan di rumah. Jadi maaf untuk saudara-saudara YouTube semuanya, tapi nanti saya berjanji di video saya selanjutnya akan saya tampilkan tutorial yang terbaik lah buat anda semua. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan jangan lupa tekan tombol lonceng agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Berkat doa kalian semua saya bisa seperti ini, buat anda semua. Terima kasih dukungannya.